กันครับแบ็กมิลเลอร์2ครับรีบเล่นจะได้รีบเลิกไม่ใช่เพราะว่าอ่า Last of Us 2ก็จะมาแล้วนะถ้ามาเดี๋ยวจะเล่นไลฟ์ไปดูแล้วก็เล่นผ่านเพลย์ผมไม่มีเครื่องอัดอันนี้เล่นในคอมยังอัดได้ใช้โปรแกรมอัดได้เล่นผ่านเพลย์ต้องไปซื้อการ์ดมาอีกช่วงนี้โควิดก็ไม่มีตังค์เล่นไปจิบกาแฟไปนะฮะแล้วก็มาละต่อกันเลยเราก็ได้รับข่าวจากโอ้ยเอาไปได้รับข่าวจากแองเจลิน่าบอกให้มาช่วยหน่อยตอนนี้อยู่ที่วิลโลครีกครับบอกว่าแองเจลิน่าบอกว่าอดใจไม่ไหวจริงๆต้องกลับมาดูมาหาความลับที่นี่นะแล้วก็มีของที่เรามีก็มีกล้องมีจดหมายมีจดหมายของแม่จากซีใช่ป่ะแล้วก็ซีใครวะนึกชื่อใครออกบ้างซีเบดภาคที่แล้วนะวิกตอเรียที่ยังรอดอยู่วิกตอเรียนี่ก็มันผ่านมาหลายปีแล้วใช่ปะจำไม่ได้ว่ามันบอกกี่ปีมีแหวนนี่ได้จากไหนนะ A ring, damn big and heavy. A twisted tree engraved on it. Its roots curl round up to the branches. มีแค่สลักรูปไปนี่รูปต้นไม้ไว้รูปแองเจลิน่ารูปเป็นรูปเล็ก My mother and some guy. รูปที่แม่ถ่ายรูป On the back it says Black Mirror Castle, Willow Creek, England, August 1969. โอเคเข้าไปในโรงแรมก่อนเลยแล้วกันเกมนี้ก็ต้องสำรวจทุกอย่างจริงนะเพราะมันต้องมองก่อนคุยกัน Oh, a new guest. Welcome to Golden's Palace. My name is Murray. Murray. Hello. I'm looking for a young woman who's spending some time here. Maybe you've seen her? Yes, maybe I have, but maybe I haven't. You have to understand this is a discreet hotel. I can't talk about my guests. So, she's a guest here. As I said already, a discreet hotel. Almost dead, one could say. It's off-season right now. It'll get busier. This is the best hotel in Willow Creek and a place with history. This was once the sanatorium of the dreaded Robert Gordon, the Dr. Frankenstein of Willow Creek. Oh, yeah? Yes. He was the uncle of Samuel Gordon, the maniac murderer. Everyone thought squeaky clean Sir Robert was a respectable doctor. But in reality, he conducted illegal experiments on the sanatorium's patients. Very nasty goings on. And then someone thought it would make a great hotel. Of course. Immediately after the murders 12 years ago, the tourists came in throngs. They wanted to see everything. But where could they stay the night? There wasn't a hotel. So, I bought this building. The patients were taken away straight after the incidents, of course. Some also escaped. So, anyway, I bought the house, had it renovated, and now it's the best hotel in the place. How many nights did you say you wanted? Actually, I just wanted to know if you've seen this young lady. Her name is Angelina Morgan. Now, I can't talk to strangers about guests. The hotel's reputation, you see. I see. And if I were a guest myself, then... Then, of course, we could have a little chat about who else has a room here at the moment. Alright then. A room, please. For, let's say, 2 nights to start with. Very well. That'll be £90. ก็เล่าถามว่าเคยเจอเจน่าไหมเขาบอกว่าไม่เคยเจอไม่บอกไม่ได้เคยเจอมั้งอาจจะไม่เคยเจอก็ได้ So, what about Angelina? Is she here? The young lady checked in here a few days ago. Room 13, right next to yours, sir. However, I haven't seen her since yesterday morning. Thank you. Room 13, that's down this corridor? Yes, sir. Your room is number 12. You do, of course, understand that I can't let you into the lady's room. As you know, the hotel has a reputation to uphold. Huh. This takes me a step closer. I know Angelina was here. Perhaps I'll find some clues as to what she found out and who didn't like it.
โอเคฮะถามเมเร่คุยกับเมเร่เป็นซื้อที่นี่มาเมื่อก่อนก็โรงพยาบาลนะจำได้ไหมตรงนี้ที่เป็นพยาบาลเป็นเยอะแล้วก็เป็นเขาบอกว่าที่มันดังมากเลยเมื่อ4 ปีที่แล้วเพราะว่าเป็นสถานที่ของฆาตกรโรคจิต2 คนก็คือโรเบิร์ตก็คือที่คนคิดว่าเป็นหมอในโรงพยาบาลนี้แต่ว่าแอบทดลองกับคนไข้เขาเรียกโรเบิร์ตเดอะแฟรงเกนสไตน์นะทดลองกับคนไข้เป็นฆาตกรแล้วก็อีกคนนึงก็คือตัวพระเอกของภาค 1ก็คือซามูเอลกอร์ดอนก็ฆ่าคนไปเยอะแต่ใครจะไปรู้ว่าซามูเอลกอร์ดอนนั้นโดนสิง โดนสิงยังไม่รู้ตัว2 บุคลิกว่าแล้วก็ซามูเอลกอร์ดอนจริงก็เป็นฮีโร่ด้วยไปปิดประตูอะไรนะประตูนรกเลยนะประตูมิติโอเคแล้วก็คุยกับเมเล่บอกว่าเขาบอกความลับลูกค้าโรงแรมให้ไม่ได้เพราะว่าเป็นโรงแรมต้องยึดถือชื่อเสียงเอาไว้เราก็เลยบอกว่างั้นถ้าเราเป็นเกสด้วยล่ะจะคุยกันได้ไหมก็คุยได้นิดหน่อยเราก็เลยเช่าห้องไป2 คืนนะห้อง12เขาก็บอกว่าวิกตอเรียอยู่ห้อง13เฮ้ยไม่ใช่วิกตอเรียแองเจลิน่าอยู่ห้อง13 อยู่ติดกับเราเลยแล้วก็แต่ไม่เห็นมาตั้งแต่เมื่อวานตอนเช้าแล้วนะโอเคเราไปที่ห้องอะไรดู Facebook Angelina checked in here เป็ and นหนั is งสือ staying ที่ in บัน room ทึกว่า 13. สมุดที่บันทึกว่าใครอยู่ห้องไหนอะไร The guest book probably can't tell me much more. Even if there was something interested in the guest book, I'm sure Murray wouldn't give me a look. The hotel's reputation, you understand? Oh man. โพสการ์ด A stand with what looks like tasteless postcards from tourists. They show either pictures of the village or blood-stained knives. Here's one with a screaming woman on it. เป็นโพสการ์ดที่บางอันก็มีรูปของหมู่บ้านบางอันก็มีมีดเป็นรูปมีดเปื้อนเลือดมันก็มีรูปผู้หญิงอะไรนะกรีดร้องอะไรเงี้ยขายแบบว่าขายภาพอันนี้ขายภาพฆาตกรเต็มที่เลยเมื่อกี้ที่เดินเข้ามาก็คุยกันเรื่องว่ามันต้องคลิกทุกอย่างจริงกว่าจะหยิบได้มันไม่ได้แบบว่าหยิบได้เลยอ่ะมันต้องเป็นดูก่อนถ้าอันนี้หยิบได้มันจะเปลี่ยนเป็นรูปมือแทนนะอย่างนี้แฟกสมมติแฟกหยิบได้ไหมแล้วก็ต้องเดินมาดูปุ๊บมันก็จะบอกว่าA bottle ข้อ of มูลแบบนี้ schnapps. Maybe I could grab it while Murray's not looking. เนี่ยเราหยิบได้ถ้าเมเล่ไม่ได้หยิบอยู่ถ้าเมเล่ไม่ได้ดูอยู่หยิบไปแล้วนะ Voila! A bottle of alcohol. ขวดจานนี้หยิบได้ปะ Murray seems to have just been eating something. I'm guessing that he's the only employee in his hotel, so he can't just go and leave his position at the counter to go and eat. The knife hasn't been used. I'll take it. Maybe I can still find a use for it. เอาไปก่อนบอกว่ามีดกินอาหารนะเอาไปก่อนแต่ว่าไม่รู้เอาไปใช้อะไรแล้วเอาก่อนนะ It's probably crockery that was intended for the guests. I can't see anything special about it. หมดแล้วนะอย่างโพสการ์ดนี้ถ้าดูอีกทีหรือเป็นไงคือถ้าอะไรที่มันหยิบไม่ได้ดู2 ทีแต่ถ้ามันเดินไปน่าจะได้นะ Willow Creek. I was here and survived. Willow Creek makes your blood freeze. Willow Creek, home of murderers. Unbelievable. หนังสืออะไรเลยไหมหยิบได้แล้ว You know, I can never be bothered with most postcards. But here's a card with a drawn map of the area showing the murder locations of 12 years ago all marked out. I could use the map to help me keep myself oriented. I'll take it with me. ก็ใช้หยิบครับใช้หยิบเป็นแมปเหมือนใช้วาร์ปมั้ง I'll put it on your bill. เช็คตังค์คิด I ตังค์ can't do a thing with the other postcards. It's already bad enough that I've been supporting Murray in his rip-off business by buying the map. ของฝากซูเวเนียร์ What the? A ของที่ระลึก cheap plastic mask of Samuel Gordon. Toy knife with blood-stained blade. And the worst thing is that you can bet that some of my fellow humans actually buy this stuff. มีพวกหน้ากากพลาสติกของซามูเอล กอร์ดอนมีมีด And พลาส what's ติก this thing supposed to be? Huh. The original soul key. Summon dark forces and scare the pants off your friends. Lights up in 3 different colors.
Gruesome sound effects. Hellish fun. Batteries not included. I can't get my head around it. I'd rather chop my hand off than buy this plastic crap from China and speed up global warming and the demise of mankind. ไม่เอา I'd rather chop my เห็นมีมือหยิบ I'd ไม่ได้ rather เนี่ย chop แปลก my มาก hand. โชลี่คือ That's one of those things they use in big hotels to carry cases on. I find it rather hard to imagine them having hotel porters here. If at all, that thing was maybe used during the first months when the place opened. I'd like to bet it hasn't turned a wheel since. ของเก่าแล้วไอ้รถเข็นนะรถเข็นกระเป๋าน้ำแชร์ A classic dark brown leather armchair. The arms are worn somewhat. It's seen better days for sure. Until I found Angelina, I don't have any time to rest. ขึ้นห้องก่อนดีกว่าขึ้นห้องก่อนดีกว่าห้อง13 Room 13. That's Angelina's room. ที่ห้องแองเจลิน่านี่ห้องเรา And that's my room, number 12. First I'll get rid of this rucksack, and then I need to find a way to get into Angelina's room. เอากระเป๋าไปเก็บก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยไปหาทางเข้าห้องโน้นน่าจะปีนเข้าทางโน้นไม่ได้ That's better. เยี่ยมไปเลยเอาของไปเก็บแล้วนะ A card from the Willow Creek area. It's marked where the murders took place 12 years ago. As long as I don't have any leads, I'd better just give a look around here once again. She was definitely here. Or maybe not in the village. เธออยู่ที่นี่แน่แองเจลิน่าแกนี่ก็พูดถึงการ์ด Angelina's room's locked. I need to get hold of the key ต้องไป somehow. หาวิธีเอากุญแจมาอันนี้มีอะไรหนังสือพิมพ์ There's a newspaper lying on the glass table. Maybe a service for the guests. น่าจะวางไว้ ให้ลูกค้าอ่านให้แขกโรงแรมอ่าน Oh no, can't be. The paper's already several weeks old. Probably so little going on here that Murray hardly ever gets back here to tidy up. แต่เป็นหนังสือพิมพ์เก่าแล้วหลาย Nothing's older than yesterday's paper. But I don't have to read it. I think I'll just take a few pages. แค่เอามาส่งทำหน้าก็พอทำไมวะ ต้องเอาใช้งานได้ทีหลังอะเก็บก่อนหนังสือพิมพ์เก่าแล้วนะ2-3 อาทิตย์แล้ว The idea is very much that you sit yourself in this armchair, read one of the books from over there, while quietly smoking a pipe or a cigar. Judging by the ashtray, it looks like that hasn't happened for some time though. It's sparkling clean. There's only a box of matches lying in it. นี่ไงสำรวจที่นี่ก็เจอแมทเชสก็คืออะไรวะไม้ขีด Allardyce matches. Sounds like there's still a few in here. Last damage A box of matches, branded Allardyce. There are a few matches still inside. มีไม้ขีด2 อันอยู่ข้างในไปตำรวจก่อนเผื่อมีของ Let's see. A few crime stories, poetry collections, fairy tales, horror stories. Just the thing for a relaxing night in a hotel. Unfortunately, I'm not gonna have one of those. A whole load of good books. But I don't know how they're supposed to help me in my search for Angelina. หนังสือเต็มเลยแต่ว่าไม่รู้จะ A whole load of แต่ไม่รู้จะช่วยเราเกี่ยวกับการหาแองเจลิน่ายังไงมันยังคลิกได้อยู่แสดงว่าต้องมาทีหลังได้นะ a wooden clock with a glass cover and some carving on it. Huh. What's that? The clock's just an imitation. It can't be wound up. Probably a cheap electronic clock with batteries. ไม่มีแบ I ตเตอรี่ can't get it off. It's screwed on. สกรูติดอยู่กับ I need a screwdriver or something like that to get it off the bookcase. ที่เอาออกมามันต้องเอาใช้ทำอะไรนี่แหละแต่ตอนนี้ยังไม่รู้นะกำแพงที่ก่อสร้างเอาไม้กระดานมาปิดไว้ Strange.
The wall doesn't look like it belongs here. Looks temporary to me. It's pretty dark back มื there, ดข้างในมืด but it looks like the passage simply It's hasn't time been done. renovated. ที่แบบกำลังรีโนเวทอยู่ I'd like to guess that this wall's been put up just to prevent the guests in the front part of the hotel from being disturbed while the restoration work's still going on in the back. Perhaps Murray ran out of cash, or he saw that he didn't need any more rooms. Whatever the case, the renovation didn't get finished. Huh. No. I don't think there's ไม่มีอะไร anything น่า of สนใจ interest waiting for me back there. ไม่มีอะไรน่าสนใจห้องเรา เข้าไปน่าจะ That's ปีน my room. ข้ามไปได้เป็นไม่ได้ Like all the rooms here, a converted cell. It doesn't really feel all that friendly, and it's rather uncared for. Apart from the price, there's nothing much here that's first class. I'm not gonna allow myself a nap while I still haven't found Angelina. Angelina's room's locked. เราต้องหาวิธีเอากุญแจมาสำรวจหมดแล้วนะตรงนี้นะลงไปข้างล่างกุญแจมันอยู่ตรงนั้นแหละ ที่โรงแรมมันก็กุญแจก็อยู่ตรงนั้นแหละ หลังเคาน์เตอร์นี่กุญแจคีย์บอร์ดชอบ One of the keys belongs to Angelina's room. It's number 13. But I can't get my hands on it while Murray's standing at the ต้อ counter. งล่อนี่ออกไปอยู่ดีเหมือนกันเลย One of the keys belongs. เมอร์เร่อะเมอร์เร่สนใจอะไรบ้างวะ A whole row of old-fashioned lockboxes. เป็นกล่องฝาก Although ของ they're only made of wood, they look like they're still tricky to break open. ถึงแม้จะทำจากไม้แต่ก็น่าจะยากที่จะแบบว่างัดแงะ A ออกมา whole row of old... แขน A big house plant in a hefty flower pot. No idea what type it is. I know nothing about them. I can't find anything exciting. มีโทรศัพท์เหรอ An old-fashioned telephone. It's probably meant to be classic, but to be honest, it's just old. แค่เก่าเฉยทำ A อะไรไม่ได้ whole row of... ลองคุยกับเมอร์เร่ไหมคุยกับเมอร์เร่เกี่ยวกับแองเจลิน่าอะไร What else can you tell me about Angelina? บอกเรื่อง Don't มีเรื่อง know. อื่นที่ต้อง Nice girl. Seems to be out a lot. Always went off for a couple of hours, then back to her room, then out again. Did you notice anything? Was she nervous? Afraid? No, not really. She seemed to be a bit stressed, tense, and always in a hurry. That's just what young people are like. Did you call the police when she didn't come back last night? Why should I? She paid up front, everything's fine. Oh yeah, everything's fantastic. She might be bleeding to death in the woods or in the hands of violent kidnappers. ที่ชอบมองโลก But ใน she แง่ร้าย paid up front. Calm down.ใจเย็น Nothing หน่ will อย have happened to her. Absolutely nothing's happened here for 12 years, unfortunately. บอกว่ามีเรื่องมีอะไรบอกเพิ่มไหมกับแองเจลิน่าบอกว่าเหมือนวัยรุ่นทั่วไปอ่ะมาพักแล้วก็ออกไปแล้วก็กลับมาออกไปแล้วก็ถามอ้าวแล้วเขาหายไปไม่โทรหาตำรวจเลยบอกโทรทำไมในเมื่อแองเจลิน่าจ่ายตังค์ล่วงหน้าไปแล้วก็ไม่เห็นมีอะไรเลยเหมือนก็ไปเที่ยวอะไรเงี้ยโอเคงั้นถามเกี่ยวกับคีย์แล้วกันโซคีย์ What's ที่ that แล้วที่ then? เราหากัน A I saw soul key, didn't I? key? They are powerful, magical artifacts. After the murders 12 years ago, the police seized documents from the castle. Amongst them were also pictures of these soul keys. Samuel Golden must have been nigh on obsessed by them. The police believe that Samuel had several of them. Perhaps the devil himself gave him the order to do it. Perhaps. What's for certain is that he killed for it, and that the keys, assuming they ever existed, disappeared when he committed suicide. And what has that got to do with this plastic trash? That's no trash! Do you know how expensive it was to produce thousands of these and ship them here? Pal, that cost me a fortune. Thousands! How many have you sold?
Put it this way, I won't need to reorder in the near future. Even though they're so fantastic. Well, they even light up when you put a battery in them. Oh, awesome. เขาพูดถึงไอ้คีย์โซคีย์ครับบอกว่าถ้าเล่าประวัติว่าตำรวจไปเจอบันทึกเนี่ยบันทึกในปราสาทว่าเกี่ยวกับอันเนี้ยโซคีย์นี่แหละแล้วก็คิดว่าซามูเอล กอร์ดอนน่าจะมีเก็บไว้แต่ไม่รู้เก็บไว้ที่ไหนแล้วก็แต่ว่าไม่ได้อยู่ติดตัวเขาตอนที่เขาฆ่าตัวตายนะครับอันนี้ก็เลยสั่งประเทศจีนมาให้ผลิตแบบเป็นไฟฉายเป็นไฟเนี่ยแวบๆมาขายถามดู Couldn't you perhaps give me Angelina's room key? ถามไปงั้นแหละ If รู้ you buy the hotel and let me retire, then we can talk about it. And if I forget a 50-pound note on the counter, would He you go chop that outside down. to look at the pretty pictures on it in the daylight? Young man, this is a quality hotel. I can't and won't allow its reputation to be damaged. No one will notice. There's not a soul here. You can't bribe me, and that's that. บอกว่ามีขอกุญแจห้องแองเจลิน่าได้ไหมบอกไม่ได้นอกจากคุณจะซื้อโรงแรมแล้วก็ไล่ผมออกเลยให้ผมลาออกอะหมอบอกงั้นถ้าผมลืมตังค์ไว้50 เหรียญตรงเนี้ยเอาไม่ได้ไหมเขาบอกผมไม่ได้คุณจะมาอะไรวะติดสินบนผมไม่ได้นะไอ้ชื่อเสียงของโรงแรมต้องรักษาไว้โอเคนั่นแหละดูแล้วว่าไม่ได้ What did you say this building used to be? The old Ashbury Sanatorium. The legendary, the gruesome, the unfathomable sanatorium of the crazy Robert Gordon. I see. Sir Robert was Samuel Gordon's uncle on his father's side. He lived in the castle and was, of course, like all Gordons, completely insane. He conducted experiments on the patients here in the sanatorium. Illegal experiments. Terrible experiments. And no one noticed. He mostly did it at night, alone. He only had one accomplice in the village, Dr. Herman. Both were murdered before their schemes were uncovered. But strange things have been happening since their deaths. People claim to have seen spectral apparitions in these corridors and sounds that come out of the ground. Sure, and that's probably written large on the front of your flyers, right? A couple of ghosts would surely be good for business. It's just a shame it's absolute moonshine. ก็คุยกับเนี่ยซานาทาเรียมที่นี่ใช่ปะเขาก็เล่าประวัติที่นี่เหมือนภาคที่แล้วที่เราดูก็คือโรเบิร์ตลุงฝั่งพ่อของแซมูเอล กอร์ดอนทำการทดลองเป็นหมอที่ทำการทดลองลับๆกับคนไข้แล้วก็เอาศพไปให้ดร.เฮอร์มันทำลายอะไรเงี้ยวิลโลว์ครีกอะ What can you tell me about this place? Willow Creek, it's the nest in which I was born, just like all the others you see around here. No one moves to here. Either you're born here and stay, or you're born here and leave. It can't keep hold of the youngsters anymore. They want to be in the city. The place is dying out. Is there anything special to see here? The museum, of course. I was significantly involved in setting it up. It's even on my land, which I've leased for a small, appropriate fee, of course. Go into the village. You won't miss it. We set it up once the flow of tourists dried up. You need to offer the people something, after all. We redesigned the rear part of the museum last year. Now it's got a lot more zip. It was my idea. None of the other people in the village have got any idea about business. And? You have to speculate to accumulate. You're not going to attract tourists with a couple of clay pots and carpets, are you? How can you attract tourists? With a show! You need to give them something. We've got 5 gruesome murders here, an old family full of maniacs, a dark curse. There must be some capital in that. Doesn't seem to have worked all that well so far. Alas, no. Many didn't get involved. Said you should let the dead rest in peace. We won't get anywhere like that. Of course not. During the first few months after the murders, it was looking really good. The papers wrote about our murders all the time. Loads of free publicity. They came from all over. Buses full. But then, well, the hype died down. Ooh, how tragic. Hey,
Perhaps a couple of people should be killed every season. Then you'll get more press. Yeah, you don't need to worry about it. You haven't invested all your savings. But I'll have the last laugh. This place is gonna be on the up again. ก็ในช่วง2-3 เดือนที่เกิดหลังจากเกิดอะไรวะฆาตกรรมคนแห่กันมาเที่ยวไปอันนี้เห็นช่องทางทางธุรกิจก็เปิดโรงแรมแล้วตอนนี้ก็เปิดมิวเซียมที่ในหมู่บ้านใช่ป่ะแล้วก็มีโชว์ด้วยบอกตอนนี้เงียบเลยคนเป็นเมืองที่กำลังตายลงอ่ะคนที่เกิดที่นี่ตอนนี้ก็โตพอโตปั๊บก็ออกไปทำงานนอกเมืองไม่อยากอยู่ที่นี่กันคนอื่นก็ไม่อยากจะย้ายเข้ามา What's that castle out there on the hill? That's the famous Black Mirror Castle, ancestral home of the Golden family. There are few buildings here that have a history as fascinating and blood-soaked. Why? What happened there? What didn't happen there, more like? Every imaginable abomination. Murder, torture, witch burning, dark rituals, devil worship. Everything. Yeah, sure. And that's not just what you tell the tourists to make this place more interesting. Well, perhaps it's not quite that bad, but what the people say is true. That castle is cursed. That much is certain. Cursed. Just look at the Gordons, an ancient family that's gonna die out, one blow of fate after the other. The latest events alone. Around 25 years ago, there was a fire in the castle, and Master Samuel lost his young wife in the flames. 12 years ago, the eldest Gordon committed suicide. He jumped from the castle tower. 12 ปีที่แล้ว After that came Robert's murder and Samuel's suicide. The last surviving Gordon is Lady Victoria. She's already about 90. When she dies, one of the oldest families in England dies with her. Sounds like bad luck, but not necessarily a curse. It is. The castle is cursed. It makes the people crazy. How else are you going to explain one Gordon after the other completely losing it? Some mental illnesses are hereditary. And if it's an old noble family, incest may also play a role. Yeah. Or natural radioactivity, or poisonous groundwater. That's all far-fetched. It's a curse. Everyone knows that. Thanks for the chat, Murray. My pleasure. หัวข้อล่าสุดคือปราสาทแบ็กมิลเลอร์ก็เล่าประวัติปราสาทแบ็กมิลเลอร์บอกว่าเมื่อ25 ปีที่แล้วก็มีอะไรวะภรรยาของซามูเอลก็โดนไฟไหม้ในห้องนะตายแล้วก็น่าจะเป็นแม่เราน่าจะเป็นลูกซามูเอลเดาแล้วก็12 ปีที่แล้วก็นั่นแหละเกิดเหตุการณ์ของภาค 1นะก็คือเกิดอะไรขึ้นเริ่มจากวิลเลียมคุณปู่ฆ่าตัวตายกระโดดตึกลงมาจากนั้นโรเบิร์ตที่ทำที่นี่ก็ตายจากนั้นก็ซามูเอลกอร์ดอนก็ฆ่าตัวตายอีกนะครับต่อมาก็วิกตอเรียอยู่กับพ่อบ้านชื่อเบสใช่ไหมภาคที่แล้ววิกตอเรียอายุได้90 ปีก็เพิ่งตายไปนั่นแหละก็นี้ก็บอกว่าสงสัยเป็นคำสาปของปราสาทแล้วก็บอกไม่ใช่คำสาปหรอกเป็นแค่โรคเปล่าแบบโรคทางจิตที่ติดต่อมาทางสายเลือดคนที่เป็นโนเบิลก็คือคนที่เป็นมียศถาบรรดาศักดิ์ชอบมีโรคนี้ติดต่อมาโรคติดต่อดูข้างนอกข้างในไม่น่าจะทำอะไรได้กันมีไอ้ที่กินได้ Wow, the ivy must be at least 100 years old. It's already climbed up the whole building. เป็นไอวี่ก็คือพวกไม้เลื้อยมันก็เลื้อยไปเรื่อย Shame that I don't have to secretly get up to the first floor. The ivy would be an ideal ladder substitute. 3 flags hanging here. England, Great Britain, and the European Union. The last one's gotta be there, just for the foreign tourists. Ugh, the flags look like they've been hanging there for years. Pretty stained and bleached out. แขวนมานานแล้ว Makes a real nice impression. ซีดหมดแล้วเดี๋ยวนะภาคที่แล้วเรามีอันนี้ใช่ป่ะมี A อะไร wet, ตรงนี้ uncomfortable, and somewhat ช่องทาง shabby ที่เราแอบเข้าไปใน wooden ได้ bench with the paint slowly flaking off it.
The bench is wet. I'm not sitting there. A large bird bath made from imitation marble. It's full of water and I can't see a damn bird for miles. อ่างให้นกมากินน้ำมาเล่นน้ำ Now, does a bird bath in a land where it rains constantly actually make sense? บอกว่าอ่างกินน้ำให้นกอ่ะก็คือส่วนใหญ่เข้าไปเมืองร้อนแบบที่นกไม่มีกินน้ำอ่ะนกไม่มีน้ำให้กินนะแต่นี่มาอยู่ในเมืองหน้าฝนเนี่ยมันตกอยู่ดิพวกมันจะมากิน I can't see anything interesting. The hotel lobby's in there behind the tall windows. Very grand for such a small country hotel. ก็จะแบบ ดูแบรนด์มากเลยสำหรับโรงแรมเล็กๆเนี่ย A big heap of wet leaves. A gardener must have raked them together from off the lawn. That ถ้าเราจุด pile's ไฟ not เผา been เนี่ย here for long. The leaves are soaking wet on the outside, พอเปียก but they look drier underneath. พอแต่ข้างใต้อ่ะ The rain hasn't made everything wet through. ฝนตกแต่ข้างบนเปียกแต่ข้างใต้ไม่ That เปียก pile's not been here for long. ถ้าเราจุดไฟได้ปะจุดไฟให้นั่นไฟไหม้แล้วก็ออกมาแล้วก็เข้าไปถึงของ There's no way I could light this heap with a match on its own. The leaves underneath are too damp as well. A match wouldn't even char them. น่าจะจุดไม่ติดถ้าเราใช้อันนี้ก่อนนะ Why should I pour away the last good drops? ถ้าเราใช้อันนี้ก่อนนะต้องแย่เข้าไปเป็นเชื้อไฟ I've got the crumpled newspaper in the middle, next to the leaves which aren't so wet. ใส่เข้าไปในตอนที่แต่ไปในที่ที่ใบไม้ไม่เปียกอะแล้วก็จุดไฟแม่งเลย The newspaper's มันกิน lit. แล้วกินแล้ว The leaves next to it are just charring. They're not gonna burn. They're มัน too จะไม่ damp ไหม้ for หรอกแต่ that. มันก็มีควันขึ้นมาสาดไปเลยไหมเนี่ยทำไมคุยปั๊ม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 มาบอกไม่รู้เห็นไฟข้างนอกอะเอาไปดูหน่อยนี่ไง Murray, there's smoke Pan yung outside. knob. I hope the hotel isn't gonna burn down around our heads. Bugger! Oh! เอ้าอะไรเนี่ยนี่ไปดูเซ็ตโจรแบบก่อน As long as Murray's outside putting out the fire, I can take Angelina's key unnoticed. ก็ไปเอาสิครับที่มายืนพูดอยู่ทำไมล่ะครับเดี๋ยวเขาเข้ามาหรอกเอาไปแล้วเบอร์13 Now we'd like to have that. The key for room number 13. Hopefully I might find some evidence of Angelina's whereabouts in her เอ room. อเจออะไรว่าหลักฐานว่าแองเจลิน่าอยู่ไหนในห้องของเธอเลยได้กุญแจไปแล้วไปขออนุญาตไปล้างฉี่หมาแป๊บหนึ่งหมาฉี่ในห้องน้ำเหม็นมาก Those little brats. They've no idea how dangerous that is. They Yeah, should. the young are really bad.โอเคเอากลับเข้ามาตอนไหนเนี่ยไปดูห้องแองเจลิน่ากันมีเลมอนกับกลาสลองดูเลมอนหนึ่งมะนาวที่หารฝานไว้ Interesting. Several cut lemons. And there's a sliver of wood stuck in one of them. โทรศัพท์มาไปแล้วฮัลโหลครับ อะไรนะครับ
ได้ครับได้ครับมาเลยหรือยังครับโอเคครับของมาส่งต้องไปเอาของโอเคพี่คุยว่าอะไรวะเดินดูว่าใหม่ She didn't eat the lemons. Okay. That much is เล clear. มอน Lemon. Lemons and a sliver of wood. That rings a bell Lemon. somehow. มันเป็นนี่หมึกล่องหน Here's a few sheets of writing paper. Now, did Angelina make any notes about her investigations? The paper looks completely unused. ยังไม่ได้ใช้เลย I won't find anything here. ยังไม่ได้ใช้กระดาษมีแก้วน้ A thick-walled but relatively squat glass. You'd normally be drinking a drop of the hard stuff out of this kind of glass. ำแต่ทีลีน่าไม่ได้กินเหล้าเนี่ยเอาแก้ว A เหล้า thick-walled but A thick, heavy, and very old-fashioned bedspread. There are woolen threads around the edges. มีอะไรอยู่ข้างในwoolen thread I can't take the cover, but I can take the wooden thread as a souvenir. It wouldn't be the first time something like that had come in useful. ให้เก็บ เก็บเชือกเก็บได้ไม่ได้มันหลุดมาเราก็เก็บไว้ The bed looks old-fashioned, but not เตียงเก่า uncomfortable. เตียงโบราณ I'm rather tempted by the idea of a couple of hours on it. I've been on my feet for more than 24 hours now. But I really can't allow myself a break until I found Angelina. ไม่นอน24 ชั่วโมงแล้วทำแนว A little cupboard. Looks rather like an antique.
And inside ในมือ there's... อะไร Sleeping non lap. potion. Now, could that be Angelina's? Maybe she was having nightmares from all that business. What the hell have I gotten her คือไปสืบอะไร into? มาทำให้นอนไม่หลับอ่ะแบบมีฝันร้ายอะไรเงี้ยฮิปโนติก A completely normal tube TV, like most folks have. แขวนรูปตัวเองไว้ด้วยอ่ะเดี๋ยวนะ What's that? One of the pictures I took of เป็น Angelina. รูปที่เราถ่ายด้วย That's gotta be a clue for me. น่าจะมีครูน่าจะมีอะไรวะเขาเรียกว่าอะไรมีร่องรอยเปิดดูดิปั๊บนี่ไงกระดาษ So it is. There are a few white notes on the back of the picture. มีโน้ตสีขาวมาปุ๊บเป็นกระดาษว่างเปล่าว่าอะไรเดาได้ว่าใช้หมึกนี่ได้เลยใช้น้ำมะนาวเขียน Strange. There are 2 sheets of writing paper, folded twice, but there's nothing on them. ไม่มีอะไร Either it's a secret message written in invisible ink, or the empty pages themselves are some kind of clue. But right now, though, I have no idea myself. มันแค่ใบตลอดว่าเป็น invisible ink Let's see. There. You can see a black script. Of course. A real old trick. เป็นทริคเก่า Angelina must have Angelina. used lemon juice to write with. ๆใช้ในนี่ The เขียน heat makes the clear juice turn black. Ouch! Ah, damn it. The match is burned out and there's only a tiny corner of the text that's turned visible. มีแค่มุม A few words have appeared in one corner. It's the place warmed by the heat from the match. But there's too little to make sense of it. I need the whole note. And to do that I need to warm the citric acid. But how? to warm the citric acid เอาอันนี้ใส่อันนี้ไม่ได้ใส่นี่อันนี้ต้องเป็นก้านเทียนแน่นอนเอามีดตัดเปิดฝาไม่ได้แก้วเอานี่ใส่แก้วแง่ต้องทำเทียนนะเพื่อที่จะให้มันจุดได้ The glass is half full. ครึ่งนึงแล้วเอานี่ใส่ไปเป็นไส้เทียนปึ๊บ Great. The woolen thread is acting like a wick and soaking up the alcohol. Looks like I've rediscovered the world's oldest artificial light source. น่าจะแบบว่าไฟที่มนุษย์สร้างขึ้นแบบโบราณแล้วก็จุดระเบิดตุ้มตายจบอย่าไปลองที่บ้านนะครับหนูๆไฟติดแล้ว Awesome. My little fire's lit. It was working like that 10,000 years ago, too. Now what do I do with it? ทำไงต่อล่ะก็เอานี่มาเอาสิครับพี่ So, let's see. ดูกันว่าเขียนว่าอะไร At last. There's Angelina's message. เมสเซจเตียนจิน่าทิ้งไว้หรอ Should I blow it out? No, better not. It'll keep burning away on its own, and the matches are all just about gone. I might need a light again. น่าต้องใช้งานอีกอ่านดู Sunday, 1600. อาทิตย์ I don't know what's 4 p.m. supposed to be so special about Willow Creek. It all seems so forlorn, poor and desolate. Hopefully I won't have to disappoint Darren. He's helped me so much, and I only now hope that I can help him too. Sunday, 9 p.m. That Porter Murray is a damned shark. He had money off me for every single bit of info. I'm not doing that again. I'll go to the library tomorrow, and there's supposed to be a town museum too. Maybe I'll pick up something there about Darren's castle. Monday, 11 a.m. Black Mirror was built in the 14th century by the 2 brothers, Marcus and Mordred Gordon. The brothers argued and virtually waged war with each other. To this day, descendants of the Gordon line still inhabit Black Mirror Castle. They will, however, soon die out. The last young Gordon died 12 years ago, having committed suicide. Monday, 2 p.m.
I've got something on the tree symbol that Darren discovered on Boris's ring. The symbol is mentioned in the Chronicle of the Gordon family. I also stumbled across it in the library. It's the symbol of a secret society, a kind of sect that wants to summon up dark powers and uses corpses in the process. What if Boris is one of them? Monday, 4 p.m. I found out in the pub that people believe there's a curse on Blackmere Castle and the Gordon family. Maybe I'll change the topic of my degree thesis. I'd much rather write about accursed castles, though I can't see my good Prof. Hubbard being too thrilled about the idea. Monday, 9 p.m. He's here. Reginald Boris is here in Willow Creek. I've just seen him sneaking about the hotel. What should I do? Is he here because of me? Now, of all times, right when I want to investigate the passage. I'm not going to let myself be stopped, but I'll send off some insurance. แปลให้ฟังก็มาถึงวันอาทิตย์ตอน4 โมงเย็นเนี่ยก็เราก็รู้แหละว่าไอ้จีน่าก็รู้แหละว่าเราไม่น่า I don't know what supposed to be ทำไมต้องเป็นที่วิลลิวครีกด้วยอย่างเงี้ยไอ้จีน่าบอกว่าทำไมต้องเป็นวิลลิวครีกด้วยมันดูเหมือนกับโฟกลอร์มันดูเหมือนกับคำเล่าโบราณอะไรเงี้ยมันเป็นเมืองที่แบบว่า isolated คือเป็นเมืองที่แบบว่าชนบทอ่ะห่างไกลความเจริญอะไรเงี้ยแต่ว่าอย่างฉันก็หวังว่าฉันจะไม่ทำให้ดาเรนก็คือเราผิดหวังนะก็คือมาช่วยค้นหาความจริงอ่ะแล้วก็คือเขียนเกินมาเฉยๆว่ามาทำไมแล้วก็พอ9 p.m. 4 โมงแล้วก็9 โมงใช่ไหมไปคุยกับเมเร่ก็ลากแล้วก็เซ็งมากเลยว่าพอเราถามอะไรก็ต้องเอาตังค์ให้แบบอยากรู้อะไรก็ต้องเอาตังค์ตลอดอะเดี๋ยวพรุ่งนี้ฉันจะไปที่ไลบรารีในห้องสมุดแล้วก็มิวเซียมด้วยเพื่อที่จะไปหาข้อมูลอะไรเกี่ยวกับไอ้ปราสาทที่อยู่ในรูปถ่ายที่เราให้ดูพอวันจันทร์เราก็รู้ข้อมูลเกี่ยวกับแบ็คมิลเลอร์ประวัติศาสตร์ของมันภาค 1ที่เราเล่นก็คือว่าแบ็คมิลเลอร์ปราสาทแบ็คมิลเลอร์โดนสร้างที่ศตวรรษที่14โดย2พี่น้องมาคัตและก็มอร์ดริดแล้วก็2คนนี้ก็ทะเลาะกันแล้วก็เกิดสงครามขึ้นมาแล้วก็มอร์เดตตายใช่ไหมมอร์เดตเลยสาปไงแต่ตอนนี้นี่คือเล่าเสริมนะมอร์เดตสาปว่าไอ้อะไรวะทายาทของตระกูลนี่จะต้องโดนคำสาปหมดเลยประมาณนี้ในภาคที่แล้วก็เนี่ยมันก็บอกว่าปราสาทก็ถูกสืบทอดมาเรื่อยๆสืบทอดมาเรื่อยๆพอถึงสืบทอดในตระกูลกอร์ดอนมาเรื่อยๆจนกระทั่งตอนนี้ก็ตระกูลกอร์ดอนก็ตายไปหมดแล้วเลยลาสยังกอร์ดอนก็คือกอร์ดอนคนสุดท้ายเนี่ยก็ตายไปเมื่อ12 ปีที่แล้วโดยการฆ่าตัวตายพอบ่ายโมงก็ไปสืบเกี่ยวกับไอ้ตราไอ้รูปสัญลักษณ์ต้นไม้ในแหวนที่เราได้มาจากเรือบอริสนะไอ้สัญลักษณ์นั้นน่ะมันเกี่ยวกับอะไรวะ Chronicle of Gordon ก็คือประวัติของพวกกอร์ดอนนะพวกตระกูลกอร์ดอนอะไรเงี้ยแล้วก็เกี่ยวกับการพอไปสืบในห้องสมุดก็คือสัญลักษณ์นั้นก็คือเป็นกลุ่มลับที่เชื่อเกี่ยวกับการปลุกชีพพลังมืดอะไรเงี้ยโดยการใช้ศพอย่างเงี้ยกลุ่มลับที่ปลุกชีพพลังมืดโดยการใช้ศพแล้วก็หวังว่าบอริสรู้ว่าบอริสเป็นหนึ่งในกลุ่มนั้นพอ4 โมง 4 โมงก็พบว่าในผับเนี่ยทุกคนเนี่ยคนหมู่พวกชาวบ้านเนี่ยก็เชื่อเกี่ยวกับคำสาปของแบ็คมิลเลอร์มาหมดเลยแล้วก็คำสาปของกอร์ดอนแฟมิลี่เนี่ยคือฉันจะเปลี่ยนหัวข้อเรื่องของทีซีของฉันเนี่ยให้เป็นเรื่องเกี่ยวกับคำสาปอีกนะแต่ว่าโปรเฟสเซอร์มาลบาร์ดก็คงไม่เห็นด้วยแน่นอนแล้วประมาณนี้ผมไม่ตื่นเต้นด้วยอะไรเงี้ยI can see my good professor มาแบบนี้จูนี่แหละโปรเฟสเซอร์มาบ่ายผมเชื่อว่าเขาเรียนเกี่ยวกับประวัติศาสตร์เนี่ยพอ4 โมงวันจันทร์4 โมงหรือ9 โมง3 ทุ่มใช่ปะพอ3 ทุ่มปั๊บเฮ้ยมันก็เจอบอริสมาอยู่ที่นี่ด้วยออกแล้วท
ทำไงดีอะไรเงี้ยเขาตามฉันมาหรือว่าอะไรหรือไม่ใช่อะไรเงี้ยฉันจะไม่หยุดแค่นี้อะไรเงี้ย I send off some insurance คืออะไรวะไม่รู้แปลว่าอะไร send off some insurance insurance แปลว่าประกัน ฉันส่งประกันฉันจะส่งประกัน ไม่รู้กันนะเป็นสำนวนมั้งผมก็แปลไม่ออกนั่นแหละประมาณนั้นโอเค Oh man, Reginald Boris. ดาว Angelina had been doing some research, and Boris had caught her at it. Now he's holding her prisoner, and does he want to lure me to him? In Maine, he wanted to take me on a journey. Is this all about me? Whatever the reason for all this might be, Angelina doesn't have anything to do with it. She's got into danger because she wanted to help me. It's my fault if something happens to her. I ought to go into the village and listen around. Angelina was there. But I need to be careful. I don't know who might belong to this order that Angelina warned me about. ก็บอกว่าแอนเจลิน่ามาที่นี่ก็เพราะเราเราเป็นคนผิดเลยแอนเจลิน่าไม่น่ามาเกี่ยวข้องเลยไอ้บอริสที่มันมาก็มันน่าจะตามเรามาตามเรื่องเนี้ยมา A white-painted ribbed radiator. The heating's lukewarm. I don't see anything that might... ไม่มีอะไรเลยทีวี Should I sit myself down in front of the TV and wait until I see ghostly messages from Angelina in the white... ไม่มีอะไรห้องน้ำเราบอกว่าเราน่าจะเข้าไปในเมืองไปถามข้อมูลแอนเจลิน่าทำไมต้องมีเสียงหน้าตัวด้วย Nothing มีอะไร special. พิเศษ A typical hotel bathroom, like you can find all over the world. ที่พบได้ทั่วโลกโอเคงั้นเราก็ไปถามหาข้อมูลของแอนเจลิน่าจะเรียนเป็นคนรับที่ในเมืองในหมู่บ้านกันก็ต้องคลิกของอะไรนะให้หยิบอะไรนะคอนเซอร์เวทอรี่อะไร A steel-framed conservatory. It's quite obvious that it's a newer addition to the rest of the building. There's a few tables and chairs in the conservatory. I would imagine they use it as a dining room. คอนเซอร์เว Right ทอรี่ now it looks deserted. มันเหมือนกับเคยใช้เป็นถ้าเป็นห้องกระจกปะห้องที่ยื่นออกมา You can hardly tell the heap's been burning. There are only a few of the inner leaves which show signs. All that's left of the paper is ash. โอเคไม่มีอะไรให้หยิบนะฮะไปกันที่วิลโลคริกหมู่บ้านตกใจเห็นหน้าเราแล้วตกใจทำไมมีอะไรหรือ We all know that old one. What do you mean? มาถึงอะไร A young, attractive lady is carrying a stack of books and lets them fall at the feet of the hero. Excuse me? I'm the librarian here, บรร so ลั it's กษ์ quite right that I should be carrying books around the place. Young? Attractive? Well, I'll accept that. But why do you consider yourself to be a hero? You're the librarian? Oh, then you can definitely tell me something worth knowing about this place. Miss, Valley, ฟาเล่ you're American? อเมริกันเหรอชื่อมิสฟาเล่คุยกับ Darren Michaels. ไมเคิลเดเรน Do I really sound American? เสียง Oh มันเป็นอเมริ yes, กันเหรอ now let me see. Your accent is non-rhotic. That is, you don't sound the phoneme R at the end of a syllable, or before consonants. And you have hard A sounds. That's the famous Boston accent. Awesome. I really do come from Boston. I've spent half my life in books, so something has to have stuck. So then you can probably tell a damn Yankee something about Willow Creek? What do you want to know? รู้ด้วยว่าเราจะบอกกันสังเกตจากสำเนียงอะไรก็ไม่รู้สำเนียง เดินมาแล้วก็หนังสือก็ตกเราก็บอกว่าโอ้
มุกประจำเลยนะสาวสวยเดินมาเจอกับฮีโร่แล้วก็หนังสือตกอะไรเงี้ยเจอหลายทีก็บอกว่าโอ้ถ้าเป็นสาวสวยแล้วก็ฉันยอมรับนะแต่ถ้าคุณแน่ใจว่าคุณเป็นฮีโร่อะไรประมาณเนี้ยเราถามเกี่ยวกับซานิทาเรียมแล้วกัน I'm staying at the Gordon's Palace Hotel. Really? You're letting yourself get ripped off by that old so-and-so Murray? The building Sure, is Maria. supposed to have had a terrible past. That's true. It would seem that all of the male Gordons were a little bit crazy. The curse of the Gordons. Please don't tell me you believe in all that hokum. Hokum? I never used to. You English. You like your ghost stories and all that a little too much. เดินมาคุยกันที่ไหนนั่งคุยกันดีกว่าพาไปไหนไปเลย That's the obligatory village pub. อ้าว It never was a great place, but since the old landlord left, it really has gone downhill. The new landlord is Tom, the chap at the chili stall. The fair will be here for a few more days yet, but I wouldn't bet that it'll be coming back again. แล้วก็คุยกับซานิทาเรียมบอกว่าเราพักที่นั่นเนี่ยผู้หญิงก็บอกว่าวาเล่ก็บอกว่าคุณเชื่อเรื่องที่มูเล่อะไรว่าบอกด้วยเหรอเราบอกว่ามันน่ากลัวดีอ่ะมันเป็นมีประวัติศาสตร์ที่น่ากลัวบอกใช่มีประวัติศาสตร์น่ากลัวเขาเรียกว่าคำสาปตระกูลกอร์ดอนอันนี้ก็บอกว่าถ้าคุณเชื่อเรื่องคำสาปตระกูลกอร์ดอนด้วยเหรอแล้วก็พาเดินมาเนี่ยพาเดินมาดูว่านี่คือผับเก่าและตอนนี้มันคนเก่าเนี่ยไอ้เจ้าของเก่าเนี่ยไปย้ายออกไปแล้วแล้วก็เจ้าของใหม่ชื่อทอมถามลูกปิ๊ก Well, is there anything about Willow Creek that's worth knowing? Not a lot. There must have been a settlement there for a good 1,000 years or so. They found remains dating back that far. Yeah, a stone circle in a forest. So I've heard. Yes, there's one of those. It really only kind of got going around the 13th century when there was a monastery built in the neighborhood. Also a church and the first part of a castle. And more recently? You're talking about the murders. That's 12 years ago now. Let's not talk about those. ทำไมไม่คุยวะวันนี้มาคุยไปเรื่อยชวนเดินไปเรื่อยมีแฟร์ด้วยฮะมีงานวัดอะแฟร์ว่าแฟร์นี่อยู่ได้2-3 วันจะอยู่2-3 วันพาเดินชมเมือง Back there by the town hall is my empire, the Hello, library. Perhaps it's because there's otherwise so little going on here. There are plenty of people who like to and who do read a lot. Sadly, often all the wrong things. Trashy stuff and the cheapest pulp lit are in high demand. ตรงนี้เป็นไลบรารีนะครับที่ทำงานของเขา Black Manor The castle nearby, isn't that the famous Black Mirror Castle? It certainly is. Its inhabitants have influenced things around here for centuries. Sometimes for the good, sometimes rather more negatively. How do you mean that? Everything around here belongs to the Gordons. In the old days, virtually everything that went on here was all decided in the castle. Just what could happen in the village, and what could not. And who lives in the castle today? Lady Victoria Gordon, the last of the Gordons, her old butler Bates, and Oh, her and late you, brother's what? widow, Lady Eleanor. I think there are a few other servants too. ก็วิกตอเรียยังอยู่นะฮะคนนั้นอาจจะพูดว่าถ้าวิกตอเรียตายก็คงจะเป็นคนสุดท้ายของกอร์ดอนและประมาณเนี้ยแล้วก็ในปราสาทก็จะมีกอร์ดอนมีอเลนอร์อยู่ด้วยญาติของวิกตอเรีย That's the museum. If you want to know more about Willow Creek, then that's the place to be. At least in the front bit. What's in the back? The newly opened Black Museum. Cheap special effects animation. Horror and titillation at others' expense. Black Museum What's wrong with the Black Museum? Why should you get so wound up about it? It's not about informing people. Nothing to do with knowledge. It's about putting blood and suffering on display. I'm afraid that's what folks are interested in. Because they want to gawk. These are the same people who would rather photograph an accident than help out.
They don't share in any of the misfortunes of those behind the spectacle. ก็คุยว่าเนี่ยเมื่อก่อนเป็นนั่นไงโรงจำนำอันนี้เป็นมิวเซียมไปแล้วบอกมิวเซียมเนี่ยก็คุณสามารถเข้าไปศึกษาด้านหน้าของประวัติศาสตร์ของวิลโลเพลกได้เนี่ยข่าวแล้วเราก็บอกข่าวแล้วด้านหลังอ่ะด้านมืดเหมือนกับด้านสว่างด้านมืดพอแล้วด้านหลังอ่ะด้านหลังเป็นแบล็กมิวเซียมก็คือจัดโชว์พวกมีเลือดมีอะไรเงี้ยโชว์แบบเหมือนบ้านผีสิงอ่ะเอาไว้ล่ออะไรวะล่อนักท่องเที่ยวไอ้วันเล่ก็ไม่ค่อยชอบอะไร Can you help me with the symbol? A tree where the roots reach around and up into the branches. That mean anything to you? Where, รู้จากไหน do เรื่ you อง know นี้ that from? You know something about รู้ it? ใช่ไหม You ought to forget about it again as soon as possible. รีบลืม I stumbled across it in Maine, and now I'd like to know if it... Maine? You come... But you said คุณบอกบอส Boston. ตันไม่ใช่ไหม I've still got something to finish. รีบไปแล้ว Good day. พอเราบอกว่ามาจากเมนรีบไปเลย Miss Valley, พอเราคุยเรื่อง listen! อะไรวะภาคีนั่นน่ะ ใช้คำเดียวกับแฮร์รี่พอตเตอร์พอเราคุยเรื่องภาคีนั่นน่ะ He's gone. What was that all about? เกี่ยวอะไรกันเนี่ยพอคุยเรื่องภาคีรีบตัดบทไปเลยบอกว่าให้ลืมไปซะอย่าไปสนใจอะไรเงี้ย The flight was supposed to be cheap, but the airport is in the middle of nowhere. The taxi here was more expensive than a private jet. Calm down, Albert. แต่ท่องเที่ยวเนี่ย And on top of that, your friend's guidebook is totally out of date. You were happy that we didn't have to buy one. No one could have guessed that so much would change here within a few years. Yeah. Just shut up, okay? เหมือนพวกนี้นักท่องเที่ยวที่ตามหนังสือเดินทางมาแล้วก็พอมาเจอจริงแล้วไม่เหมือนอย่างเงี้ยมันหนังสือเดินทางมันล้าสมัยไปแล้วมันเก่าไปแล้วพอมาจริงก็ไม่เหมือนกับที่หนังสือเดินทางเขียนไว้คนก็น้อยก็มีอะไรนั่นแหละคุยบ๊อบบี้ A god. การ He looks a bit simple-minded. simple mind ก็จะคุยง่ายอ่ะ Hi, are you the god here? เป็นการที่นี่ใช่ไหมครับ Hello. ชื่อบ๊อบบี้ My name is ฉัน Bobby. ชื่อบ๊อบบี้ Oh, บ๊อบบี้ hello, Bobby. ผมชื่อดาริน I'm Darren. Hi, โอ้ Darren. ดารินถามตรงนั้นบ๊อบบี้ Are you the god here, Bobby? คุณเป็นการที่นี่เหรอ I have to make Make sure. sure that everything Oh. runs shape ฉัน here. ต้อง An การแน่ใจ important ว่า job. ที่นี่ Yes, เดินที่นี่ Mrs. ดำเนิน Puff ไม่ได้ at อย่างดี the town hall gave me the job because I'm so big and ชาวเมืองให้ฉันมาทำงานนี้เพราะฉัน Of ตัวใหญ่ course. Keng No Leng. one would mess with Oh. you, right? ไม่มีใครยุ่งกับคุณหรอกไม่มีใคร no. กล้ามายุ่งกับคุณหรอก I'm very happy that I can work here. ฉันดีใจที่จะทำงานที่นี่ทอม I'm too ทอม stupid. บอกว่าฉันโง่เกิน Mrs. ไป Puff แต่มิส says ซิพับ I'll do บ a อกว่า good job. ทำงานได้ดี Tom, Tom, from the chili Tom. stand over there? Oh, you shouldn't worry about what he says. But he's my คนไหนวะ brother. He looks อ้าวเป็ after น me. พ่อเป็นแม่ and พี่น้อง I'm a big burden, he says. พี่น้องกับทอมคุยเรื่องทอม What does Tom do for you that makes you such a burden? Oh, he does a lot. I'm allowed to stay at his place and help in the pub. Does he pay you? No, Tom doesn't have much หล money. อกใช้ He says I Say no. cost too much because I eat too much. But now I give him the money that I get here, then it's perhaps not so bad anymore. He takes all of your money so you can live at his place. I don't find that fair. It's okay. It's better than having to do those other things again. เขาต้องติด What kind of Tom, like- things? He used to make me help him doing แบดติง bad things. ทำสิ่ง I ชั่วร้าย don't like it. I'm a god. Gods can't steal. ขโมย Tom stole things and you had to help him. Oh, no. No, I didn't say that. ฉันไม่ได้พูดนะไม่ No. Bobby, it's okay.
I didn't hear a thing. ฉันไม่ได้ยินเลยโอ้ใจมากเลย Thank you, Darren. ก็คุยกับบ๊อบบี้เป็นใครบ๊อบบี้ก็น่าจะเป็นออทิสติกหรือเปล่าอยู่ที่นี่แล้วก็ทำงานที่นี่เพราะตัวใหญ่ เป็นน้องกับทอมเป็นเจ้าของผับทอมให้บ๊อบบี้อยู่ที่ผับแล้วก็ทำงานที่ผับด้วยแล้วบ๊อบบี้ทำงานที่นี่ได้ตังค์ก็เอาไปให้ทอมหมดเราก็เลยบอกว่าไม่เป็นแฟร์เหรอแล้วก็บอกว่าก็ดีกว่าไปทำเป็นงานทำที่นี่ดีแล้วดีกว่าไปช่วยทอมขโมยของอะไรเงี้ยฮะทอมขโมยของเหรอบ๊อบบี้หลุดปากไปแล้วตกใจบอกว่าผมไม่ได้พูดเรื่องนั้นนะอะไรเงี้ยเราก็บอกว่าผมไม่ได้ยินเหมือนกันอะไรเงี้ยโอเคถามกับมิวเซียม What can you tell me about the museum? I think it's nice. I don't really like it back there, though. It's so spooky. Do lots of people visit? Yes. So sometimes 5 คนต่อวัน or คนมาเที่ยว 6 ที่ a นี่ day. Oh. Has anyone มี ever คน broken งัด in? เข้ามาป่ะ No, I Me. keep ฉันดู watch. อยู่ Nights as well? กลางคืนด้วยเหรอ No, No. there's anคืนมีอะลาม alarm. มี Alright, I'm เตือน out of here. เสียงเตือนอะลาม See you around. See you soon, Darren. โอเคเจอกันอีกทีนะแดลันก็คุยว่าที่นี่มาทำที่นี่อะไรยังไงบ้างบอกไม่ชอบเลยที่นี่น่ากลัวแล้วแบบว่ามีแขกบ้างวันเนี่ยวันหนึ่ง5-6 คนถ้ากลางคืนมีคนงัดเข้ามาปะเนี่ยอ๋อกลางคืนมันมีสัญญาณเตือนภัยเราก็ระวังสัญญาณเตือนภัยไว้มีโบรชัวร์ด้วย Postcards, brochures, and advertisements from Willow brochure. Creek. Here's some info about the library. Shame, the opening times aren't mentioned. And here are the local places of interest. This seems to be a tourist information office, as well as a museum. But there's nothing really interesting there. ไม่มีอะไรน่าสนใจ A small, colorful tube. Looks like bubble mixture. บับเบิลมิกเซอร์ That's mine. ของ Yeah, sure. I just wanted to have a quick look at it. ยานอนหลับอยู่ในนี้ ชอบวางยาคนเหมือนเนี่ย A barrel, like the ones all over the village. บับเบิลมิกเซอร์ I guess there used to be a blossoming barrel industry here. โอเว่นไมเคิลโอเว่นเตาอบ An Oven. old cast Oven. iron stove. สโต๊ฟ Does that belong to the exhibition? I doubt it. Reminds me of my mom's tiled stove. I always felt good when it was cold outside and the wood was crackling in the stove. A broken display cabinet. Nothing in it, of course. มันมีอันนี้แตกอยู่วะถ่ายรูปอะไรกัน It says Black Ball of Destiny on the แบล็ก sign. บอลแบล็กบอล All right. I'm apparently standing right next to Samuel's corpse. Other than that, there's nothing here. น่าจะไปถามได้นะว่าแบล็กบอลไอ้ลูกบอลสีดำมันที่แล้วเราไปใช้ข้าง I ล่าง don't really understand why there's a globe here. I bet most of the people here haven't even seen the neighboring village, let alone the rest of the world. ทำไมต้องมีไอ้ลูกโลกไว้ด้วยเอาไปถามดูที่ว่าใครทุบเอาของไป Hello, Bobby. Hi, Darren. Tell me, Bobby, the cabinet back there, has it been broken เคย long? แตกนานยัง Yes, Darren. For 4 อาทิตย์ที่แล้ว day. 4 อาทิตย์ How ที่แล้ว did it happen? เกิดขึ้นได้ไง I ฉันไม่รู้เหมือนกันนะ know. One morning วันตอนเช้าวันหนึ่งฉันมาแล้วก็ and it was Well, what the hell? just broken. So, someone broke in and แสดงว่ามีคน stole งั what ด was เข้า in มา it? แล้วก็ขโมยของไปดิใช่ ฉันลื Completely ม forgot about that. But Hello. it's not so bad. มันไม่ได้แย่ There was just มี a แค่ ball in ลูก it. บอลอยู่ข้างในเอง What kind of ball? บอลแบบไหนอ่ะ Big บอลสีดำลูกใหญ่ black อะ Thanks for the โอ info. เคขอบคุณครับ You're welcome, Darren. ได้เลยดาเลนแบ็กบอล About the black แต่ ball, แบ็กบอล Yes. ลูกสีดำมันอ่ะ did the police come? ตำรวจมาหรือเปล่า No. No. Mrs. Puff Mrs. said Puff. they Mrs. aren't Puff ใครวะ interested in that. ไม่ได้สนใจอะไรเอ้า Well, Look, who I- is interested สน in ใจ it? อ่ะ Mrs. Valley, Oh. I think.
She looked at it. Thank you, ให้ Bobby. มาดูวอล All เล่ right, I'm out of here. ก็ไปทำวอลเล่ See you around. See you soon, Darren. เจอกันตอนนึงนิ้วจัก เหยือกใส่นมมันทำไมวะ And here you can see the world-famous milk churns of Willow Creek. เหยือกใส่นม Yay, a treasure chest. I found the treasure. Now I'm rich. That's just a stupid empty chest. เป็นแค่เหยือก Looks เปล่า like ๆธร a รมดา cross between a Roman chariot and a lawnmower. เหมือนกับเป็น agriculture ที่ I study physics, not agriculture. I have no idea what that is. ฉันเรียนฟิสิกส์ไม่ได้เรียนการเกษตรแต่ไม่รู้ว่ามันใช้ทำอะไรคัพบอร์ดที่วางถ้วย Eddie would have fun with this shelf. There are normal plates, painted plates, decorated plates, and glasses with soil. I don't really want to know anymore. เป็นใส่มีจานโน่นจานนี่จานนั่นแล้วก็เป็นจานประดับแล้วก็มีโถแก้วใส่ดินเอาไว้ข้างในรูปถ่าย A picture of a barn in the fog. I don't think the sun ever shines here in Hicksville. Hicks รูปของโรงนาแล้วก็มีหมอก An old telephone, like the ones they used here in Europe at the beginning of the century. More like towards the end of the century for Willow Creek. ครับบอร์ดอีกอันหนึ่ง I don't think that's part of the exhibition. น่าจะไม่ใช่แบบว่าของที่เอาไว้โชว์น่าจะไม่ใช่ส่วนโชว์อยู่ดิ Cleaner, a mop, brush, เก็บของ cloths, ทำความสะอาด soap, glass cleaner. What should I do with that? ฉันจะทำอะไรได้บ้างพวกเก็บของทำความสะอาดพวกคลีนเนอร์พวกไม้ถูพื้นอะไรเงี้ยสบู่ดิสเพลย์คาบิเนต There's just Too that short. big book in the cabinet. What does it say on the plate? Gordon Family Family Chronicle Chronicle. หนังสือที่เราอ่านครั้งที่แล้ว That might น่า be สนใจนะ interesting. แต่ลองอ่านดูดิดิสเพลย์คาบิเนตครูอ่านแล้วนะมีกุญแจมีอะไรเนี่ยจานข้าวล็อกอยู่ The lock for the cabinet. The lock for the cabinet. This page is full of medals. But there's a bit of text there too. And therefore our brotherhood should operate in the spirit of this great man for all time. It shall serve beyond the dominion of the church, free of all the conventions, and over and above all earthly jurisdiction. โอ้ค Commit yourselves only to your one aim, that you may take control of that higher power. Our great strength lies in our secrecy. We stand in the darkness, in the shadows, and look into the light, invisible to all who may impede us. For if no one knows we exist, then we cannot be stopped. Therefore, my brothers, hold to these rules. The members of the order shall not be known to one another. Only the high priest of the order shall be able to call every member by name and rank. At order assemblies, every brother shall be masked so that none may recognize him. No outsider may be informed by the order, neither purposely nor through carelessness. Be wary, my brothers. Behave inconspicuously, but be wary. The day on which you must prove yourselves will come sooner than you think. Not very fruitful. I still don't know what the order's aim is, but it seems to be one single big aim. It's gotta be on the pages before these. I've gotta get that chronicle somehow. ต้องเอาอันนี้ไว้ได้นะเป็นเหมือนเป็นกฎข้อบังคับของภาคีอ่ะแต่ว่าผมบอกว่าแต่เรายังไม่รู้จุดประสงค์ของภาคีนี่คือทำอะไรแค่กฎเพราะว่าทุกคนต้องใส่หน้ากากห้ามทุกคนจะไม่รู้จักชื่อกันนอกจากหัวหน้าใหญ่สุดหัวหน้าใหญ่สุดจะเป็นคนเรียกชื่อได้แล้วก็เรียกตำแหน่งได้แล้วว่าเวลามาพบปะกันต้องใส่หน้ากากผมนึกถึงหน้ากากของ
ซามูเอล กอร์ดอนที่โรงแรมขึ้นมาเลยว่าเราต้องใช้แน่นอนแต่ว่าเราก็บอกว่าจุดประสงค์ของอันนี้น่าจะอยู่หน้าก่อนหน้านี้เพราะฉะนั้นเราต้องหาวิธีเอาอันนี้ออกมาดูเอากดปิดออกไปปะ The lock for the cabinet. ล็อกอยู่อะเอามีดงัดแม่งกุญแจงัดแม่งมาขีดถอดแม่งจะออกมายังไงนะครับคุณพี่ออกเนี่ยเราต้องเอาอันนี้มาระฆังกระดิ่งเบล What does it say here? มีคำจารึกไว้ด้วย The death bell of Warm Hill ของ Church. Warm Hill Church I guess the church doesn't exist anymore. แสดงว่าเชิร์ชพัง Otherwise, ไปแล้ว the bell wouldn't be here. แสดงว่าเชิร์ชพังไปแล้วภาคที่แล้วเราไปอยู่นะเชิร์ชนี้ที่มีหลวงพ่อเจ้าพี่ I'm not sure if this chair is supposed to be for exhausted or knowledge-hungry visitors. ไม่รู้ว่าคุณมีไว้ทำไม It's certainly not sturdy. sturdy ไม่ค่อยอะไรวะมันไม่ค่อยเหมือนว่าอะไรวะไม่ได้มีเอาไว้นักท่องเที่ยวนั่งได้เลยมันดูไม่ค่อยแข็งแรง An ancient sewing machine. คือจากเย็บ I ผ้า bet they sewed the curtains here with it, and then just left the thing standing where it was. เหมือนแบบเย็บผ้าม่านแล้วก็วางจากเย็บผ้าไว้ตรงนี้เลยที่บ้านมีด้วยอันเนี้ยสมัยโบราณนะด้านหลังเป็นแบ็กมิวเซียมลองคุยกับทัวริสต์ดูนักท่องเที่ยวมาเที่ยวทำไมครับพี่ Excuse me. สวัสดีครับ I've just arrived in Willow ผม Creek. เพิ่งมาถึงWillow Creek Have you got any tips for me? มี Is there anything worth คำ seeing? แนะนำไหมว่าจะ Are ไป you ดูอะไร also a tourist? เป็นนักท่องเที่ยวด้วยเหรอ Yes. ใช่ครับผมพูดอย่างนั้นก็ได้ Well, อ๋อ we actually wanted to take a look at the notorious sanatorium today. But some kind of freak has made a อยากจะมาดู hotel. ซานาโทเรียมแต่ว่า And ดั the นกลาย guy เป็น at โร the งแรมแล้ว reception tried to pawn us off with some cheap tourist rubbish. Like we were thrill seekers. Exactly, Albert. And then he said that the ghost of this Samuel Gordon still วัน haunts นี้ the ชอบแบบว่าไป castle. เที่ยวที่ You can see him น่ากลัว at น่ากลัว night เลย at the windows of the burned wing. Really spooky. Laughable. Anyway, we came here afterwards. We'd expected a bit more from a black museum. We'll go and see the castle afterwards. Hopefully, that's at least worth looking at. Thanks for the information. Well, enjoy the rest of your holiday. Thank you. You too. thank you นักท่องเที่ยวที่มาเพราะว่าดูจากจะมาดูซานาโทเรียมในแบบว่าไอโรงแรมมันอะดูแบบเก่าอะแบบตอนเป็นซานาโทเรียมอยู่อะมาถึงก็เป็นโรงแรมแล้วเลยเซ็งแล้วก็ไอเจ้าของโรงแรมก็ขายของบ้าบอแล้วให้มันก็เซ็งฝ่ายผู้หญิงก็บอกว่าเนี่ยกลางคืนมีผีโผล่ที่หน้าต่างอะไรเงี้ยโกหกอะไรประมาณเนี้ยแล้วก็จะมาดูแบล็กมิวเซียมดูมันเป็นนักท่องเที่ยวที่แบบว่าชอบไปเที่ยวที่ตื่นเต้นอะจะมาดูแบ็กมิวเซียมก็อะไรก็ไม่รู้ เราเข้าไปดูดิต้องเขียนชื่อด้วยเนี่ยแบ็กมิวเซียมซามูเอล กอร์ดอนนี่ไงที่ตัดคอของเฮอร์มันนะเฮอร์มันเก่ายังอยู่เลยน่ากลัวThe madman Samuel Gordon murdered the respected Dr. Heinz Herman in a bloody frenzy. เลือด He decapitated the เฮ้ยเลือด popular ปุดๆนี่อะไร doctor อ่ะ in his own home, near to the village. ทำไมเราเล่นไม่เจออะเลือดปุดๆเนี่ยอันนี้คือที่เราจำได้นะอันนี้ฆ่าเด็กในป่า This seems to be about the murder of a boy. The youngest victim of the series of murders was the 12-year-old Vic V. He was brutally murdered at a stone circle in the forest, not far from the เนี่ยโดน village. ฆ่าที่สโตนเซอร์ Here เคิล are ในรู some ปนี้ pictures of the stone circle. Witness accounts, a statement from the police, newspaper clippings. It looks like people assumed it was a ritual murder at first. Heavy metal Satanists in murderous frenzy.
มีฟ้าผ่าเลยมีซาวเสียงฟ้าผ่าเลย What makes someone butcher another human being? A child at that. It must have been dreadful. อะไรทำให้คนเราต้องมาดูฉากฆาตกรรมได้นั่นเด็กด้วยนะอันนี้เนี่ยอะไรที่เราเห็นมันเป็นภาพลวงตาแบบเห็นแป๊บๆอะตอนเส้นทางหนึ่งอะ A shredding machine? What's that all about? Shredding machine from the Garden of Black Mirror Castle. Who do the mysterious traces of blood on the inside of the shredding machine belong to? What kind of gruesome stories could this machine tell us about its former owner? In what kind of bloodthirsty crime did it play an incisive role? A mystery that will probably never be solved. B.S. ไม่รู้ว่าเลือดไก่อยู่ข้างในอะไรวะ A shredding machine? Shredding machine from the Garden of Black Mirror ในส่วนของ Castle. แม็กมาเล่า Who do the mysterious traces of blood on the inside of the shredding machine belong to? What kind of gruesome stories could this machine tell us about? In what kind of bloodthirsty crime did it play an incisive role? A mystery that B.S. BS ไก่วะ BS ไก่มันเหมือน ภาคหนึ่งอะเรามาดูที่นี่แล้วเราก็เว็บเห็นเลือดในนี้แล้วเราก็ตกใจแล้วเราก็ดูอีกทีก็ไม่มีเหมือนมันล้อเพราะว่าภาคหนึ่งเขาไม่ได้เฉลยว่าเลือดใครอะไรยังไงภาคนี้ก็บอกว่าเลือดใครก็ไม่รู้อยู่ข้างในใครเป็นคนทำอะไรก็ไม่รู้ใครฆ่าอะไรก็ไม่รู้อะไรเงี้ยนี่ตรงนี้ก็ไม่ได้ไม่มีอะไรอ๋อหน้าต่างนะมีหน้าต่างตรงนี้ The window is locked and alarmed. มันล็อกแล้วก็มีอะลาม The win- ยังแบบกันเข้ามาหมดแล้วตรงนี้มีลิสต์อะไร An endlessly long history of Willow Creek. Let's see. ประวัติศาสตร์อันยาวนาน Willow Creek's Willow Creek underworld. Underworld The village of Willow Creek Willow was Creek. founded during the time of the ancient Romans. Even back then, the river often broke its banks, turning the surrounding area into marshland. A few years after the foundations were laid, a small drainage system was constructed, which managed to alleviate the problem for many centuries. In the Middle Ages, the drainage system fell into despair and was largely forgotten. However, in the year 1867, Werner Werner Gordon Werner. ordered the construction of a completely new drainage system in order to put a stop to the growing number of floods and resulting crop failures. This made it possible to keep the parts of the surrounding area dry and prevent the river from flooding again. Next to it is a little illustration of where the water's redirected when the level gets too high. And what's that? There's an old bunker from the Second World War here too, directly connected to the drainage system. Sounds quite unpleasant. ก็บอกว่าเมื่อก่อนตรงนี้ไอหมู่บ้านเนี่ยมันอยู่ติดแม่น้ำแล้วพอน้ำมันฤดูน้ำหลากน้ำล้นตลิ่งมาก็ทำให้เกิดไอพวกผลผลิตอะไรเนี่ยทำให้เกิดข้างๆนี้ก็เป็นบึงอ่ะมันก็จะมีคนสร้างระบบระบายน้ำไว้แต่พอสร้างไปสร้างมาก็ระบบระบายน้ำก็พังทำให้ผลผลิตพวกเกษตรกรรมพังก็เลยมีคนชื่อวอร์เนอร์กอร์ดอนเนี่ยมาปรับปรุงแล้วก็ทำให้น้ำแห้งอย่างนั้นนานแล้วก็แห้งหมดเลยไม่เคยท่วมอีกเลยแล้วก็บอกว่าข้างไอ้น้ำที่แห้งตรงน้ำที่แห้งมีบังเกอร์สมัยสงครามโลกครั้งที่ 2ด้วย Huh. What's that? ต้องเขียนหนังสือ An ไม่บูโร escritoire without a lock puzzle. It's gotta be an old model. น่าจะเป็นล็อกพัซเซิลหมดแล้วลูกวาด Pictures show farmers at work in the fields. Apart from that, I can't see anything interesting. เป็นรูปชาวนาทำงาน I'm ทำนา not gonna touch it, unlike the hordes of tourists before me. มีแต่คนมาแตะแล้วเป็นรอยเต็มหมดแล้วบอกว่าเราจะไม่แตะหรอกไม่เหมือนกับนักท่องเที่ยวฝูงนักท่องเที่ยวก่อนหน้านี้
หมดแล้วอ้าวคลิกอะไรวะเนี่ยคลิกทำไมคลิกไม่โดนอ่ะโอเคผ่านมาชั่วโมงกว่าแล้วนะครับวันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนเมื่อวานที่ทำไป2 ชั่วโมงกว่า2-3 คลิปต่อกันนะมันเรนเดอร์นานมากเลยเวลามาเอามารวมกันนะเรนเดอร์นานมากผมต้องทิ้งให้เป็นคืนนะกลางพอรุ่งเช้าก็ไปอัพโหลดงั้นเอาแค่นี้ก่อนจะได้เรนเดอร์เร็วๆนะมาเจอกันคลิปหน้าน่าจะไปที่ไลบรารีแหละ